Viewers and subscribers, welcome to a wonderful program. Top of the day. Right now, a guzzle inna di courthouse. What's taking place? Very strange. People, can this be explained in a very simple way, where we can just break it down simple as this? Ever since Isaac Buchanan speak, we don't know if him just a be humorous or him just did a speak it how it is. But however, a lot of people run with it. And now we got officially guzzle pon di case inna di courthouse. Right? Right now, we see which part Paula get attack. Di duppy dem reach over deh yet? 'Cause basically weh dem a seh right now, dem out fi send some duppy over deh pon Paula. Cyaan mek up this. YouTube, smash di like, share di content, subscribe. Start it, start it now. Yo, this look like a real horror movie. This is what you call a real horror movie. 'Cause, hear wah a gwaan now. Mi just see L.A. Lewis inna di graveyard. Hey, big up yuhself, Seven. Yuh a di viral boss round yah. Foota Hype, yuh haffi go keep up wid Seven. 'Cause, bwoy, mi a tell yuh, people, never has been seen nowhere pon social media from no other country than wi perfect, perfect island. That's why wi so Jamaica round yah. Dem type a drama yah nuh happen nowhere else inna di world. And this is why wi outstandingly stand out inna di world space. Jamaican different. Just completely different. Jamaican tek every scenario and flip it inna something else completely. Yeah, that day. So, right now, wi see a lot a road spray. And mi a tell yuh seh, people, it a get scary. Now, will all these things really occur where vehicle a go run off a di road and di, gee, that day. Let go di boss. My advice is let di man go, 'cause it a reach a point right now where it nuh look like unu safe if unu nuh let go di man. Yuh understand? People, it reaching a spiritual warfare right now. Yuh understand? It's like seh, when Isaac Buchanan seh, get di gathering dem, go up a di place and, yuh know, throw di rum and ting. Yo, di people dem serious, yuh see mi? And right now, people, want unu smash di like and subscribe. Because this nuh normal. And wi haffi talk bout this too, seh, inna this time right now still, di man fi get back him money, pay things. So imagine that, all dem millions a dollars, right? Di man haffi get back, star, but dem cyaan pay di man fi di time. Dem a talk bout money, but can yuh get pay fi yuh time? Time is very, very, very important. But wi see how bright di calculator is, and dem suppose to pay di man fi him time too. So di high priest, chief a di Maroon, King L.A. Lewis, just set di state and give dem 24 hours fi di release of World Boss. So, right now, di people dem haffi tek it into consideration and tek it serious and know seh, yuh a hear mi right now, di Maroon government speak. And unu know seh di Maroon government always, yuh know, a stand up and a go against dem. So, this is very, very, very interesting. People, unu know seh L.A. Lewis a one of a kind. Now, L.A. Lewis inna di graveyard, and L.A. Lewis, as yuh can see, confident inna weh him a do, and really, really, really have a connection wid di people dem. Yuh see mi? Regardless weh some people might think and seh, LA Lewis have a audience. Yuh understand? And yuh know seh di ring dem haffi sell and all a dat. So, people, yuh tell mi right now, if dem nuh let go Kartel inna di 24 hours, yuh think Parler a go be safe after di spray weh wi see LA Lewis just spray a while ago and ting? And wi see which part a next person a speak pon di same situation and a seh, "Yo, freedom, yuh know. If a nuh freedom, a guzu." Yuh see it? So, yuh see, yuh remember Bob Marley seh, yuh know, spiritual warfare, yuh know. So, a deh so di ting deh, people. Yuh haffi just brace and see wah a go gwaan. Mama better nuh drive. Mama better nuh drive. Fi weh mi see a gwaan right now. Cause di guzu inna di courthouse strong like cologne. Bwoy, di mix up just continue, bredrin. Now, dem a seh Khago cyaan do no more show pon di island. Dat di, a wah a gwaan? Dem seh this is when giving your opinion go wrong. Jah Jah. Yuh mean to tell mi seh a hunt dem a hunt fi di man, bredrin? Dis cyaan real. Well, as unu see now, people, Shocking Murray done state him facts already and seh Khago inna a serious situation right now where him probably best ting him need fi do is, as weh him seh, him a nuh yard man, him a American citizen. Yeah, him haffi go just grab a nice likkle flight, yuh know, Doctor Bird style, and just lef di island, cause remarks dem weh di man pass, Rasta, di people dem a seh him haffi go lef, him haffi go lift up, bredda. People, unu think Khago haffi go leave Jamaica, or unu think Khago life a go inna jeopardy? Unu think Khago nah go can move around freely and do show? Well, dem nuh have shandy bokkle no more, a plastic one dem a hope, so. So, yeah, man, yuh know seh people, some humour fi inna di ting, yuh know, cyaan boring round, yuh know. Big up unu self too, yuh know. Safe pon di trip to work and from work and all a di good stuff. Unu know di ting go bless up. So, people, inna reality now, though, man, di people dem a go too far right now, star. Or ting a go right? Which one? Di people dem a tek it too far, or di people dem just a turn up di ting and mek di internet just go viral? Cause di people dem love di drama still, yuh know. That's what mi realize. It's like, no matter how one set of people a seh, "Oh my God, this just rough," and it have a next set of people weh live fi dat. Mi know some people don't even sleep, dem phone cyaan even charge. Next subject, next subject. Dem waan hear wah a gwaan. Yeah, man. A bare drama. So di people dem a seh still right now, Khago nah go get a next hit song inna dancehall. Yuh see mi? So, will di fans dem leave from Khago support and just seh, "Yo, a hit dat fi Khago"? Yuh know? So, wi still haffi hear what di gatekeepers haffi really seh pon di Khago situation. Cause as unu see wah a gwaan right yah now inna music, a gatekeepers, yuh know? Gatekeepers dem haffi approve and fax over yuh papers dem and, yuh know, send couple email and couple ting haffi approve and sign on di behalf of di gatekeepers fi yuh certified. Right? Yeah. Di ting get strict round yah. And after all a dem lawyer weh dem a plan fi change, bwoy, mi a tell yuh, some a di youth dem might just waan try fi become a vlogger right now. Tek out unu camera, youth. Start walk round and video. Low di badness. Tings get real.